Tentang masalah rahasia puasa dan syarat berpuasa. Nah, syaratnya berpuasa batinah. Artinya syarat batin. Jadi, bèk rugoe atau puasa hana faedah. Meunyoe derajat nyang pertama, na lhèe boh derajat nyang peugah bak geutanyoe. Derajat yang pertama adalah derajat ureueng awam, ureueng nyan berpuasa hanya sekedar tidak makan, tidak minum, tidak jamak pada siang hari, tidak melakukan perbuatan yang dapat membatalkan puasa. Sedangkan lain daripadanya tidak. Itu, nah, derajat pertama. Derajat yang kedua adalah derajat orang khawas. Artinya orang yang berpuasa daripada orang-orang yang saleh dan orang-orang yang muttaqin. Na puasa lumbôi dua, puasa ureueng khawas. Kiban puasa ureueng khawas? Puasa ureueng khawas adalah puasa ureueng yang memang neuharapkan amal yang neulakukan puasa nyan amal yang saleh. Nah, ureueng-ureueng nyang salihin. Nah, kiban ureueng nyang salihin, ureueng nyang han geupeubuet buet nyang buet nyan keucuali na manfaat keu akhirat, nyan salihin. Nah, han geutem peubuet buet nyang jeuet keu meukarat keu uroe kiamat. Han jeuet keu meukarat trok dalam alam barzakh. Nah, tanyoe nyang neubri keuseumpatan buleuen Ramadhan lé Allah Taala, bèk tasia-sia. Taci cobalah. Taci coba untuk berpuasa sebagaimana berpuasa orang-orang yang salih. Dan ureueng yang berpuasa dalam kelompok yang kedua, yaitu makam khawas nyoe adalah ureueng nyang muttaqin. Kiban hi ureueng nyang muttaqin? Hai ureueng nyang muttaqin, ureueng nyang takwa kepada Allah, artinya ureueng seb ileumèe. Seb ileumèe nyang bermanfaat, kon seb ileumèe untuk mujadalah. Kon seb ileumèe untuk peugah-peugah. Memang gobnyan na ileumèe sajan, ileumèe agama, ileumèe syariat neubri lé Allah. Nyang ileumèe nyang na bak gobnyan geupakè untuk beribadah kepada Allah. Artinya dengan ilmu nyan bisa membawai gobnyan kepada lebih baik dengan ilmu yang diberikan Allah. Nyan geukheun ureueng nyang takwa. "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma hamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nah, ureueng nyang takwa kepada Allah, Nabi peugah adalah ureueng nyang selalu setia dengan belajar ilmu agama. Nyoe tanyoe tameuduek-duek nyoe menunggu belajar ilmu, menunggu untuk berbuka. Hai meunyoe teukeudi nak buka keunoe Ruhul Mudi, nyang toe-toe na jih nyan jeuet cit. Taduek that tabuka puasa lam samjid ramé-ramé ngon awak nyoe. Makanan pun nyang na mudah. Nah, neutiji aneuk-aneuk keu rumoh meudua aneuk ka beureh. Na keudroe teuh sineuk, na seudeukah keu ureueng laén sineuk, ka jeuet. Nah, nyoe teukeudi neujak keunoe u dayah. Nah, berarti kon di taék beuet balik, taék beuet secara langsung. Nah, taduek aju, simak-simak. Nah, ubé-bé muphom teuh. Kiban teuma ureueng khawas nyan, yaitu menegakkan segala yang tersebut pada derajat yang pertama. Orang yang berpuasa pada tingkatan khawas, tetap ureueng nyan hana geupajoh bu cit. Ha, kiban geupajoh bu bateue puasa, hana geupajoh bu, hana geujieb ié, hana geupeubuet buet nyang jeuet keu bateue puasa. Dan menegakkan pula akan segala anggotanya daripada berbuat maksiat. Jadi ureueng khawas nyoe gobnyan han geupeubuet buet nyang jeuet keu desya. Meunyoe ureueng nyang puasa awam, gobnyan asai hana geujieb ié, hana geupajoh bu, nyan gob teunak aju kuboh babah. Nah, hana geupiké, ya. Nah, geupeubuet ju peue nyang roh. Mukroh-mukroh nyan hana geupeureumeun. Nah, nyan ureueng awam. Tapi ureueng nyang khawas, ureueng khawas, gobnyan neuteugah droe, neuteugah anggota daripada berbuat maksiat, daripada berbuat yang sia-sia. Hana geujak meuduek-duek bak teumpat nyang hana jeuet, nyang hana mengundang pahala. Ha, jak duek lam kawan ramé, jak meucakra. Oh, nyan kan piasan geuh. Ha, nyan ureuëng nyang ingin mendapati Ramadan itu lebih baik. Ha, mai tanyoe kan jeuet tidak peubuet kah? Meunyo tateubiet, teubietlah bak teumpat nyang na memberi faedah. Ha, tateubiet rumoh tajak u meuseujid. Man trok meuseujid nyan peue tapeubuet, tatueng seumayang, lheueh tatueng seumayang. Ha. Hai, lam bulan Ramadan hana buleuen, hana bu palain. Nah. Tajak u masjid, taturi seumayang, tatamong dalam masjid, taseumayang sunat dua rakaat. Cuman tu dalam masjid kan ka. Kan ka teujaga anggota teuh. Ka teujaga mata teuh. Nyan tabeuet Quran, tabeuet Quran. Nyan ka teumasok ureuëng khawas cit kah? Khawas bacut-bacut ilée. Karena ureuëng nyang khawas tidak mau berbuat maksiat dengan anggotanya daripada dan tidak mau berbuat yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada negeri akhirat, tetap nyang geutem peubuet. Dan hasil kesempurnaan puasa mereka itu dengan tujuh perkara. Yang pertama, memejamkan kedua matanya. Yang kedua, dan menegahkan akan kedua matanya itu daripada melihat kepada tiap-tiap yang haram. Ha, dan yang makruh. Dan menegahkan keduanya itu daripada melihat kepada sesuatu yang mubah, ha, yang dapat membimbangkan hatinya daripada ingat kepada Allah. Ha, nyan kalon. Mai tanyoe ka, tanyoe han ék mandum tajak bacut-bacut. Ha, meuteuk teukeudi sigoe krak han ék kan, han ék tapeulaku, hana peue-peue. Jadi tajak ilée, ha, tapeujam mata ilée daripada ata hareuem. Ha, bék takalon ata nyang geularang lé Allah. Nyang teuh teuma ata hareuem maka hana payah tapeugah, tanyoe ka taturi ata hareuem nyan. Óh lheueh nyan bék takalon ata nyang makruh. Ha, tajak cruep inan ikeue TV hana faedah. Jadi, bék takalon, ha, sesuatu nyang sesuatu nyan tuwoe tanyoe kepada Allah. Ha, itu. Ado lé geutanyoe tajak kalon, tajawét keunoe, tawét keudeh, tatamong bak mall nyoe, tatamong bak mall jih, peue nyang galak teuh. Ha, takalon boh meutabah, ha, wah, teukeudeh boh meutabah nyan lagak sang warna-warni. Lheueh tabloe teuh ka tan tameureutéb. Ha, sibuk teuh tanyoe lalée teungoh warna boh meutabah. Ha, ata nyang mubah-mubah, kan han jeuet-jeuet. Meunyoe lé ureuëng nyang geupuasa, nyang khawas, beliau tidak akan pernah mau melihat, walaupun ata nyan, ha, hana hareuem, walaupun ata nyan hana makruh, ata nyan jeuet geukalon, tapi meunyoe teukeudi jeuet keutuwoe kepada Allah, ha, kiban makna jeuet keutuwoe kepada Allah, lalée até hana dalam ibadat, nyan teutap gobnyan han geupeubuet. Ha, begitulah nilai orang yang berpuasa pada tingkatan khawas. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nadhru sahmun masmum min sahmil iblis, la'anahullahu ta'ala, faman tarakahu khaufan minallahi ta'ala, atahullah imanan yajid halawatihi fi qalbihi." Ya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula melihat-lihat itu, yaitu satu panah daripada yang dibuat racun. Satu panah yang dibubuh racun. An-nadhru sahmun masmum min sahmil iblis. Melihat, penglihatan, neuumpamakan lé Rasulullah, penglihatan itu adalah anak panah yang telah ditaruh racun, yang telah dibubuh racun daripada racun, daripada beberapa panah iblis. Maka barang siapa, beurangkasoe mantong, yang meninggalkan melihat itu karena takut akan Allah, niscaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan iman yang dapat manis iman itu di dalam hatinya. Yakni diberi oleh Allah Ta'ala akan tetap iman, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun yaftiruna saim, al-kidzbu wal ghibatu wan namimatu wal yaminil kadzibah." Wal yaminu kadzibati wa kadzibatu wan nadhru bisyahwah. Ha, nyoe adalah bagi ureuëng nyang khawas. Ha, jadi beurangkasoe mantong nyang ék geujaga mata, hana geukalon bak buet nyang geularang lé Allah, hana geupakée mata nyan bak buet nyang hana, nyang jeuet keu gadôh pahala puasa neuh. Ha, geujaga droe geuh, geujaga, geutem ilah daya, han geukalon ata-ata nyang mubah, tapi meunyo ka trok keunan lalée geuh, tuwoe keu Allah. Nah, geutem jaga lagée meunan. Alhamdulillah that-that geuh. Ha, jadi geupeuingat geutanyoe, nah, dalam saboh hadis Rasulullah, neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang tem jaga mata, mata nyan sebenarnya adalah bagaikan panah yang telah diracuni oleh iblis. Iblis na aneuk panah, hai, na panah, panah tembak. Nyang bak ujong aneuk panah nyan ka iboh racun. Racun nyan dapat membunuh iman. Racun nyan dapat membunuh Islam. Karena dengan pandangan mata itu bisa mengundang ia kelezatan yang dapat melupakan hati kepada Allah. Galak that Iblih nyan. Nang keujeuet tanyoe kan kana tangieng. Nyan meunyo teukeudi ka lalée bak saboh teumpat, ureuëng ka mangat geuduek bak saboh teumpat, nyan han geuwoe-woe, geuduek inan bak thot keudroe geuh. Mangat laju geungieng. Lalée laju. Nyan. Nyan godaan daripada Iblih supaya lé geutanyoe bék teuingat keu Allah. Meunyo teukeudi taduek bak teumpat duek, nyang ngon taduek nyan, na takalon nyoe, takalon jih. Tapi daripada penglihatan geutanyoe mengingatkan geutanyoe kepada Allah. Ha, mengingatkan geutanyoe kepada kebesaran Allah, mengingat geutanyoe kepada kekuasaan Allah, kudrah iradah Allah, ha, ilmu Allah. Nyan meunyo teukeudi lagée nyan bak teumpat nyan taduek, insya Allah Taala beureukat. Ha, geubri pahala, ha. Nah, karena kayak cok iktibar. Maka barang siapa meninggalkan melihat itu, tanyoe hana tangieng ata nyang geularang, Allah Taala akan neubri balasan kepada geutanyoe. Pakon hana tangieng bak buet nyang teularang, pakon hana takalon lé geutanyoe, pakon hana tapandang bak buet nyang geularang, baik geularang nyan ata hareuem, naudzubillah min dzalik, ataupun ata nyang makruh, ataupun ata nyang mubah, karena kita takut kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena yo keu Allah, karena yo teubek sampai mata geutanyoe nyan ikalon dari mata turun ke hati, dari hati, maka timbul masalah. Nah, bék le taingieng lé mata, bék jak peugah macam-macam bak até, dari até nyan tanyoe gadoh taseumiki nyang kon-kon, maka meuhana takalon. Ha, sedangkan geutanyoe teungoh tapuasa nyang keuneuk peugah. Kita dalam keadaan menjalani puasa ataupun tidak menjalani puasa di luar Ramadan, nyang kon lam buleuen Ramadan. Allah Taala geubalah geutanyoe, geubri kepada geutanyoe iman yang dapat manisnya di dalam hati. Arti jih, khaufan minallahi taala, atahullahu imanan. Allah Taala akan memberikan kepada orang itu iman yang memperdapatkan manisnya iman di dalam hatinya. Tanyoe tarumpok rasakan kiban manis iman. Makna manis iman peue? Roh taamalkan nyang neupeurintahkan lé Allah. Roh taamalkan nyang neugalak lé Allah. Nyan ban. Nyan geukheun manis dalam iman. Ha, tarumpok lazat. Kiban cara teuma ngon tarumpok nyan? Hai, karena geupeugah dalam Al-Quran, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Barangkasoe mantong, ya, nyang ka geubuka até lé Allah Taala, geubuka dada untuk Islam, maka ureuëng nyan beugeuteupeue droe nyang bahwa gobnyan teungoh geurumpok nikmat luar biasa dari Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nah. Man pat tatanda, pat tateupeue. Ha. Ha, pat tateupeue até geutanyoe ka geubuka keu Islam lé Allah. Ha. Geutanyong lé para sahabat bak Nabi. Di ateueh treun ayat, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Neujaweueb lé Rasulullah, "Na." Na alamat. Ha, tanda-tanda ureuëng nyang ka teuhah pintoe até untuk Islam, nyang ka neubuka lé Allah Taala, na alamat. Nyang peurtama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Tanyoe uroe malam ka seudia-seudia droe teuh untuk maté, padahai ka lom trok watée maté. Tanyoe tateumike lé geutanyoe udeb lam donya nyoe tok siat. Ha, hana nyang akan seulamat inoe dalam dunia nyoe. Kecuali nyang keuseulamatan nyang tanyoe lakukan nyan adalah keuseulamatan geutanyoe, peunyelamatan geutanyoe tidak akan geutanyoe lakukan keu sesuatu, kecuali nyang tanyoe lakukan nyan dapat mengundang kebaikan geutanyoe singoh óh watée uroe kiamat, óh watée lheueh maté teuh. Isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Itu yang pertama. Tanda-tanda orang yang telah dibukakan hatinya kepada Islam oleh Allah, maka selalu dia berpikir kehidupan setelah kematian. Peue na rôh tanyoe peue hana. Yang kedua, inabatu ila darul khulud. Nah, tanyoe uroe malam tapeugah persiapan untuk tawoe keudeh uroe kiamat. Nah, berarti geutanyoe han tatem berlomba dalam masalah kejar mengejar permasalahan dunia. Geutanyoe nyang tatem berlomba untuk masalah akhirat. Meunyoe buet nyang jeuet keu meukarat, nyang hana faedah geutanyoe uroe kiamat, artinya hana jeuet keu tatolong tanyoe uroe kiamat, han tatem. Óh lheueh nyan insirat an daril ghurur. Tanyoe siang dan malam berusaha sekuat tenaga untuk menjauhkan diri daripada dunia yang sia-sia. Ha, teuma kan ka trok. Ha, lagée neupeugah lé Rasulullah nyoe, tanyoe ka trok paleng kureueng ka han ék. Ka han ék tiep malam, ka han ék tiep uroe, ka han ék tiep thon selama bulan Ramadan mantong. Ha, taci coba lé geutanyoe peujamkan. Ha, tahalang anggota geutanyoe untuk tidak berbuat buet nyang hana neugalak lé Allah. Ka. Na lom dalam hadis Rasulillah, ya, nyang hadis nyoe yaitu kepada ureuëng nyang berpuasa tingkatan khawas. Ha, meunyoe ureuëng awam. Ha, han geupeuteh kan nyoe. Ha, nyoe kon aliran sesat. Ha, tapi aliran kebenaran. Cuman tingkatan berbeda. Ha, khamsu yaftiruna. Ha. Khamsu yaftiruna shaim. Ha, jadi na limong macam neupeugah lé Rasulullah yang dapat membatalkan puasa orang yang berpuasa. Na limong macam buet nyang tapeubuet nyan jeuet keu bateue puasa. Limong macam teuh. Limong macam nyang ka ata ureuëng awam, nyang ureuëng awam geujieb ie, pajoh makanan, jimak macam lah. Nyoe ata ureuëng khawas. Bèk teuh ka dawa. Ka dawa, nyan ka meutamah-tamah goe kot. Ata puasa ureuëng awam ka mupat, igat nyan kiban cara bateue puasa, lé ureuëng khawas juga igat nyan na aturan droe geuh. Ha, man pakon le that modern dalam Islam dalam Ramadan nyoe, kon le modern, geuh le tingkat. Ha, man pakon samat, pakon hana santeun tingkatan, hai kana iman teuh hana santeun, kana Islam hana santeun, jiwa tanyoe hana saban, ileumèe tanyoe hana sadub, ka meunan. Ha, tetapi kita tidak berdebat pada itu masalah. Cuman lé geutanyoe sedang berusaha untuk berbuat yang lebih maslahah untuk dunia geutanyoe dan akhirat. Ha. Toh nyang limong macam nyang Nabi peugah jeuet keu bateue puasa. Ha. Daripada golongan-golongan ureuëng nyang khawas. Nyang pertama meusulet. Ha, nyang kedua ghibah. Mupat. Peugah haba, haba sulet. Ha, mupat. Namimah. Ha, fitnah gob. Ha, sumpah nyang kadzibah. Ha, wan nadhru bisyahwah, melihat dengan kerinduan, keinginan jiwa, melihat dengan syahwat. Soe nyan? Oh. Oh, kajak. Ha, dah, dah, keunoe kajak lé. Yang pertama adalah dusta. Yang kedua mengupat. Yang keulhèe namimah, mengadu-ngadu orang. Ha, doh hu haba keunoe, hu haba keudeh. Yang keupeuet sumpah dengan dusta. Yang keulimong adalah melihat sesuatu dengan syahwat, yakni dengan keinginan yang melewati batas. Nah, nyan limong macam nyan, meunyoe geupeubuet lé ureuëng nyang dalam tingkatan khawas, gobnyan geuanggap puasa geuh bateue. Ka roh geumeusulet, ka roh geumupat, ka roh geunamimah, roh geukalon nyang hana seulayaknya, hana izin Allah. Ha, maka gobnyan geuanggap puasa geuh bateue. Toh teuma mazhab nyan? Na mazhab nyan lagèe mazhab Siti Aisyah. Ha, lagèe khawasul khawas di ateueh nyoe lom, ha. Ha, ureuëng khawas dub nan cara berpuasa, meunyoe ureuëng khawasul khawas, oh, nyoe luar biasa. Nyoe ureuëng khawasul khawas, nyang tapike lé geutanyoe. Ha, meunyoe ureuëng khawasul khawas nyan, ha, siminit tuwoe kepada Allah, sidetik tuwoe kepada Allah, maka beliau menganggap puasa yang beliau lakukan yaitu bateue. Dan yang kedua, memeliharakan akan lidah. Ha. Padum macam meunoe deh? Tujoh macam. Ha. Puasa ureuëng khawas na tujoh macam, ha, yang dapat menyelamatkan puasa ureuëng nyan. Ha. Yang pertama bunoe ka lheueh geupeugah, tidak melihat kecuali yang selayaknya untuk dilihat. Meunyoe hana pahala, hana tem nyang teupeue. Nah, kah. Yang kedua, memeliharakan lidah daripada perkataan yang haram. Nah. Dan daripada perkataan yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat di dalam alam akhirat. Dan memeliharakan pula akan lidahnya daripada berdusta, dan daripada mengupat akan orang, dan daripada mengadu-ngadu akan orang, artinya namimah. Ha, dan menjaga lidahnya pula daripada perkataan yang keji-keji, ha, teumeunak-teumeunak, cacian makian, dan memeliharakan pula daripada berbantah-bantah, ha, yang mendawa mujadalah. Ha, yang meuraya-raya su, han geutem ureuëng nyan ureuëng teungoh puasa. Pakon gadôh pahala geuh, meunyoe teukeudi ureuëng khawas kan gadôh pahala. Peue cit bateue puasa geuh. Ha, dan berkelahi, ya meulhö-meulhö. Ha, walaupun meulhö babah. Ha, dengan orang, ha, dengan ureuëng laén. Dan memeliharakan daripada memaki orang. Ha, dan seyogianya, hendaklah orang yang berpuasa itu melazimkan diam. Ha, dan masyghul ia dengan membanyakkan ingat kepada Allah dan membanyakkan membaca Al-Quran. Ha, nyan nyang beutôi. Hana cocok, ha? Hana selayaknya orang yang berpuasa berkata yang tidak perlu, apalagi berkata yang haram-haram. Nyang beutôi pakriban? Nyang beutôi lé ureuëng nyang puasa, cok lidah iem. Ha, diamkan lidahmu, ikatkan lidahmu daripada berbicara yang tidak perlu. Ha, nyang lagak pakriban? Dan bimbangkan lidahmu itu dengan berzikir kepada Allah dan dengan banyak membaca Al-Quran. Ha, berapa duit kah? Padum minit tu buka? Ha? Oh, 12 minit tu. Na pertanyaan, hana? Padum boh? Ha. Dan kata Al-Mujahid, ha, dan kata Mujahid, "Khaslatani yufsidani al-ghibatu wal kadhibu." Artinya, dua perkara yang dapat membinasakan ia akan puasa. Hana yum lé tapuasa. Meunyoe bak ureuëng khawas, bateue, payah kada keulai. Meunyoe tanyoe ureuëng awam, gadôh pahala teuh. Ha, hana teupeue na hai tapuasa. Ka beureh meunan? Ka beureh teuh? Ka? Nah, dua macam nyang jeuet keu reuloh puasa. Teuh, nyang peurtama, ghibah, mupat, peugah-peugah keu ureuëng. Nyang keudua, berdusta. Ha, berbicara yang tidak seharusnya dibicarakan. Ha, peungeut gob. Ha, peugah haba ata hana. Ha, meunyoe ghibah, ha, peugah-peugah. Ha, tacerita-cerita. Ata nyang na bak ureuëng laén. Ha, adak na pih adak tapeugah nyan. Meunyoe ureuëng po hana jiteurimong, meunyoe ureuëng po hana dipeuidin, maka berdosalah kita. Ha, meunyoe ureuëng nyang awam, meunyoe puasa ureuëng gampông, tanyoe ureuëng gampông, meunyoe modern puasa tanyoe, ya hana takira bateue puasa barangkasoe peugah, meunyoe na teungku ka peugah nyan, droen ka na mupat, ka bateue puasa, ka jeuet na puasa keulai. Nyan ngon teungku tapoh teungku nyan. Hana beutih pakon, hana tapajoh bu tanyoe. Ha, hana tajieb ié tanyoe, hana tabateue puasa. Itu tingkatan awam. Ha, artinya puasa yang Nabi peugah, tidak ada hasil bagi orang yang berpuasa daripada golongan umatku, kecuali yang banyak daripada mereka itu hanya mendapati lapar dan dahaga. Hana guna. Hék puasa sapeue tan. Nyang na sideuk ngon grah. Nyan ban. Nyan na peureulée keu pahala nyang meujanji bermacam-macam janji. Nyan beutatem tanyoe ilah daya untuk tamita kah. Meusti lagée taseumayang teumalam, seumayang tarawih teumalam, geubi pahala kok jai kah. Dub na jai lagée dub jai pahala malaikat geuibadat paih Baitul Ma'mur. Hayeue that. Nyoe ubena lat batat kayée batée nyang na lam donya nyoe ipeuteuntée droe jih nyan di saksi keu geutanyoe uroe kiamat. Nyang bahwa geutanyoe ureuëng nyang beribadat pada buleuen Ramadan. Ha, dan le fadilah-fadilah nyang laén. Ha, nyan tanyoe kan gadoh lom-lom pahala tarawih. Nyan hana mupoh pahala ka hana jak. Ha, rata jurong tata nyang teumalam putra lé pahala, putra pahala lé sang-sang kapah that bak taseumayang. Ha, peue Mira? Pat ka buka puasa? Pat ideh na ka puasa? Nah, ha, boya aju. Nah, dah ya periksa, periksa. Putra pahala lén teumalam. Kita aku punya nampuh nak kujak. Nyan ban di ureuëng tanyoe. Ban ka geupeugah, oh, ma nyan pahala teumalam nyan pulan. Lagée taibadat lah sadub ngon ibadat malaikat ideh di Baitul Ma'mur. Kiban lé ibadat malaikat di Baitul Ma'mur? Hai dok hana kata kunoe, om hana kunoe, hana kujak hai dok. Ha, nyan nyang kobé buet, ha, na reuncana aneuk jak. Ha, urusan deh, han seb lé geutanyoe ngon janji nyang ka lheueh na. Peue tatanyong nyoe tatanyong jih. Deh nyang geujok-geujok lé Allah Taala, nyang ka teuntée imanan wahtisaban, man sama Ramadana wa qamahu imanan wahtisaban, tajaga Ramadan uroe malam, malam taibadat, tameutraweh dan lain sebagainya. Watée uroe tapuasa, tajaga mata, jaga lidah dan lain sebagainya. Allah Taala geupeugah geupeuampon dosa, meunyo ka ampon dosa, peue teuma balasan Allah Taala, syeuruga lah. Ha, berarti geutanyoe akan meurumpok dengan ridha nyan ban. Wallahu a'lam. Ha, kajian nyan ilée singoh tasambong lom. Teuh, pertanyaan keunan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara Abiya tapuasa dalam keadaan sakit, sedangkan badan meunajih? Puasa, puasa, oh sah. Ha, untuk tapuasa hana geusyaratkan suci. Ha, tanyoe meunajih teuh, meudarah-darah teuh, meu'èk leumo, tanyoe sakét. Ha, sakét, iteubiet, iteubiet ié, iteubiet èk teuh. Ha, hana tathèe droe, hana tathèe nyan teuh iteubiet nyan. Tapi tanyoe sadar. Tanyoe dalam keadaan berpuasa. Keadaan sakét. Ha, na ureuëng teumanyong kiban cara tapuasa dalam keadaan sakét, sedangkan badan tanyoe meunajih. Ha, rubah honda, darah hana gleh lam badan, teuh gohlom jeuet tapeusuci, puasa tetap sah cara meutuwah. Ha, nyang han sah seumayang. Han sah seumayang, meunyoe teukeudi lé geutanyoe mantong meudarah-darah. Man ka lheueh tapeugleh darah nyan. Nyang ladôm gleh, nyang ladôm hana, nyang seumayang teutap wajéb. Man kiban cara taseumayang geutanyoe mantong meunajih, seumayang untuk hormat watée, ya. Puasa tetap, tetap payah puasa. Tanyoe lheueh tatoh ék, lheueh tatoh ék beungoh. Hana tarah-rah, tabeudôh tajak ié, padahai teungoh tapuasa. Ék sah puasa teuh. Hah, man ék lam bungong, urusan man. Urusan ék teuh hana tarah lam ié, hana tarah. Cuman puasa geutanyoe nyan, meunyoe tatanyong kiban hi puasa droe ku. Nyan bèk tatanyong, kiban hi puasa hana kuteumé peugah droe ku. Nyang keu lagèe puasa ék bungong jih. Laén pun hana peugah kan? Nah, artinya ngon najis. Nah, nyang gèt nyang tapuasa nyan beusuci. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, saya bertanya, hari Jumat tidak salat Jumat, tapi saya salat zuhur dan saya berpuasa sambil kerja. Adakah puasa saya sah karena meninggalkan salat Jumat karena keadaan saya di rantau? Meunyoe tanyoe tajak meurantau, jiôh ngon seumeujid, han trok bak tajak. Nam tatupat tan kadang seumeujid. Nah, tanyoe dalam buleuen Ramadhan. Tapuasa, tapuasa aju, hai teungoh tapuasa, teungoh takeureuja, tanyoe lam rantau taminta raseuki, ka meunan. Nah, sedangkan hana tajak bak Jumat, tapi taseumayang luho. Pakon alasan hana tajak bak Jumat? Hana ngon tajak. Jiôh, tanyoe teungoh tapuasa, udeb lam rantau. Tanyoe ureueng kon ureueng nyang mustautin inan, meupinah-pinah teumpat. Taseumayang luho. Seumayang luho na, insya Allah Taala sah syedara meutuwah. Bèk tinggai-tinggai seumayang, ha, bèk tinggai-tinggai puasa. Barang ka duek hék lé geutanyoe, puasa nyan bèk takeubah, hana le, ha, hana le gaji. Duek na teuma gaji nyan, tinggai lé geutanyoe teungoh teuka tawoe gampông ka han tareumpok kada cit, sayang puasa nyan. Hana beureukat udeb teuh. Di gampông lôn Abiya na saboh proyek desa 100 juta. Oh, nyan weuek aju. Ha, meunyoe teukeudi na péng 100 juta, weuek aju bacut-bacut sapo. Boh lima, weuek ladôm-ladôm, weuek mandum ju. Ha, sabab nyan péng ata ka ijok lé peumeurintah. Ha, haleue ngon hareuem teungoh uroe kiamat tapeutupat, pat tapeugah. Sabab dah tapeugah that kali weuek ka meunan. Ha. Kiban taneuk peugöt nyan péng nyan. Ha. Jadi lam gampông na penduduk 300 droe. Ha. Jadi watèe rapat cuma 50 droe, jak 50 droe. Nyang laén ho ka habéh jeuet karuah. Ha, ka meuninggai keuh? Kon hana geujak, karena rapat hana mo tanoh. Ha, teuma awak cok péng 50 droe nyan keu lheueh lakèe mah. Oh, nyan hom, nyan ikot teumikir droe. Nyan lapor bak KPK ataupun lapor bak Polres, bak droe keu mandum. Ha, meunyo hana mo tanoh keuh. Ha, hana dong peutupat nyan. Teungku, nyoe lôn neuk tanyong, meunyoe ureueng sakét hana jeuet geujak, kiban meunyoe hana geuseumayang? Oh, seumayang tak wajéb. Na ureueng sakét, meugeubeudôh han jeuet, meugeujak han jeuet. Ha, ka teuéh, ka teutiek lam tika, seumayang teutap wajéb. Ha, meunyoe teukeudi han jeuet geudong peugi, geuseumayang kiban nyang jeuet geuh. Ha, meunyoe jeuet geuduek ateueh kursi roda, geuduek ateueh kursi roda, nyang seumayang hana pri, ha. Hana meu'ah nyan. Seulama mantong na nyawöng, mantong na keusadaran, maka wajéb seumayang. Abiya, meunyoe tapuasa lam keuadaan sakét, ha, kiban Abiya, peue kheueh na geuteurimong puasa lé Allah Taala? Oh, jai that geubri pahala lom geutamah-tamah. Tanyoe lé nyang peurtama geubri pahala tapuasa. Nyang keudua lé geutanyoe dalam keuadaan sakét bersabar tetap menjalani ibadah, insya Allah Taala akan neuganda-ganda pahala lé Allah Taala leubeh daripada geubri pahala kepada ureueng nyang laén. Nah, untuk uroe nyoe tapada yoh noe, insya Allah Taala. Bak teungoh tasambong keulai, pat nyang hana jeulaih teungoh tapeugah lom. Andai kata na pertanyaan, neutanyong bak awak nyoe, nyan bak WA, insya Allah akan tajaweueb bak watèe nyang laén. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.